Yn cuddio yn y mynyddodd ar bwys Llynogwen, mae Cwm Idwal, gwarchodfa natur gynta Cymru, a llecyn lle mae anturiaethwyr a daearegwyr yn dilyn ôl trod Charles Darwin i ryfeddu at dirwedd gafodd ei siapio gan yr rhew lifodd. Wel, dyma ni yn Cwm Idwal heddiw, reit yn pen draw Dyffryn Ogwen, yn sbio lawr am Nant Ffrancon, y Dyffryn Siap i enwog yma. A hwn ydy lle mae bron iawn pob un textbook daeareg yn y wlad yn tynnu llun o ochr yma i weld y dyffryn yma lly. Fe ran sŵt nath ei ddatblygu te? Ie, ie. So mae yna ddwy ffordd o creu dyffryn mewn ffordd. Os oedd yn cael ei creu gyda dŵr, sef afon, so wedi creu dyffryn mwy fatha siap fi, mwy serf. Mwy siarp. Mwy siarp hollol, ie. Efallai dyna sydd oedd hwn di dechrau off, ond wedyn yn oes yr ia, oedd yna rhewlif anfawr yma. A pan oedd y rhewlif yn dechrau symud i lawr y dyffryn, oedd yn cerfio y tirlun allan. So oedd yn torri'r creigiau a symud y pridd i lawr. Os ti'n edrych ar yr ochrau, da chi'n medru gweld y crib yma un yn dod i lawr, ac ar blaen y crib, mae'n di cael ei torri gan y rhewlif. Ydi. So mae'n reit amlwg yn dydi. Ydi. A dyna sydd mae'r siap i wedi cael ei creu, gan fod wedi torri y creigiau ar yr ochrau hefyd. Ie. Mae'r rhewlif wedi creu y tirlun i gyd sydd o gwmpas ni. Ie. Yeah. Ni'n ymwybodol o gysylltiad Charles Darwin a'r ardal yma, ydyn ni. Doth o i yryri hefo Adam Sedgwick ei athro yn 1831. Ond oedden nhw'n canolbwyntio mwy ar y pethau yma. Pethau fel hyn, fatha ffosil ydy hwn, ffosil brachiopod. O oh, ie. Yeah. Ar un adeg, oedd y mynyddoedd yma i gyd o dan y môr. Chos oedden nhw'n ffeindio ffosiliaidd fel hyn ar cop ar mynyddoedd. A wedyn doth yn ôl yma yn 1842 a nath o jyst sylweddoli, waw, oedd yna gymaint o tystiolaeth o gwmpas o. Nath o'm sylwi arno fo o blaen. Na, ond nhw'n edrych ar ei trad bod nhw'n bod wedi cynta deithio nhw me a peidio edrych lan. Ie, hollol. Mae yna pwysyn bach da nath o sgwennu yn ei dyddiadur. A house burnt down by fire did not tell its story more plainly than did this valley. Ie, y sylweddoliad yna. Ie. Ond wy'n edrych ar y creigiau yma o'n blaenau ni. Mae'r rhain bron y bod yn edrych mas o le, achos maen nhw ar ben eu hunain wedi ynysu braidd yn dyn nhw. Creigiau Darwin, dan ni'n galw hein. Mae hein wedi cael ei symud yma gan y rhewlif. Tra oedd yn symud oedd yn cracio yma ac acw, a mae siŵr bod hein wedi disgyn i lawr un o'r cracks a jyst wedi cael ei gadael yma, really. A hynny, milodd ar filodd o flynyddodd yn ddiweddarach. Ie, mae'n ffantastig. Mae'n wych i feddwl, yn dydi? Ydi, mae'n yn dipyn o lun. Ie, yndi. Nid jyst y daeareg sydd yn arbennig amdan Cwm Idwal. Da ni'n gwarchodfa natur, a dyma un o'r pethau da ni'n trio gwarchod yma. Planhigyn bach yma, y tormaen cyferbyndail, neu tormaen porffor. Felly fe hwn yn arbennig i'r math me o dirwedd? Yndi, yndi. So mae o'n un o'r planhigion Arctic Alpaeth. So mae'n hoffi tyfu yn llefydd oer sy'n gwynebu'r gogledd. Tyfu ar clogwyn neu ar graig fel hyn. A mae'n gyfrinachol me fyd yn dwi. Ydy hwnna'n beth da mae'n siŵr i edrych ar ei ole? Yn union, ie. Chos da ni ddim isio gormod o bobl yn cerdded ar draws y lle trio chwilio amdanyn nhw. Jyst rhag ofn bod nhw'n sefyll arnyn nhw neu tynnu nhw oddi ar y graig. So er mwyn gwarchod o, da ni'n gadw lleoliad yn gyfrinachol. Sawl math gwahanol o flodau fel hyn? Mae'n siŵr bod chdi wedi glywed amdan lili'r wyddfa, neu brwy'n ddail y mynydd, a mae yna un arbennig o pryn, tormaen siobynog, a mae yna mons, da ni'n feddwl, chwech planhigyn dal yn bodoli yng Nghymru ar y funud, a mae'r chwech i gyd yn tyfu yn gwarchodfa natur yma yng Nghwm Idwal. A na gyd? Dim ond fan hyn? Dim ond fan hyn. A mae rhywun yn cael ei daro gyda'r ddeolieth yn dyw yr golygfeidd trawiadol yma sy'n dyfwrw di i'r blodau bach tlws tynner yma. Mae'n dipyn o beth i berchen mewn ffordd yn dyw e. Dwi'n wrth fy modd gweithio. Dwi'n mor lwcus i gael y gyfle i gwarchod nhw. Dwi'n wrth fy modd.